Jotono sari kaham Khwna kya tini Facebook payment kai kaisa region norok saimano lai thanai 25th May 2025 chini ha Bubagrano Gumoti district o thangoi chini Gumoti district ni DM district magistrate yaba nini tamhnani DM chini torit kanti chakma bai bobini residential o thangai malani thamani kintu bono malani jora rijaglia tini mo Facebook live abno tuino tini ang phaimani ke nong biskango especially mia norok nokhana je kaisa chini je koyekta district khoboi kaisa chini honorable chini CM songbai honorable MDC EM MLA songbai kaisa important meeting khlaijaka geso ajagao khwai hingai chini Gumoti bai kisa chaljak on bagai chini khwai district no borok ajaga khobliya hingai tini ang Facebook live phaimani ke mono je chini khwai district ni kwbangma nini okra rongthun YTA bungthun TWF TSF borok kwbangma borok ano call khai sungka je sungkai khana je Gumoti ni office shutdown khema jaga sung thanai da thangdaman hega angabon sanamu sungo naidi chini mo je shutdown je office shutdown khanani je sung thangoi tongo mane sungkai kisa geographically kisa wansuk mani ke khwai district ge kisa chaloi tongo te Gumoti district rok bai so abono rugino khwai district no khai sahogra yabo hai khlaimani henge ani koimung khai mon tongnai naidi thangma khai to belai kaham kok ni TWF bungthun YTA bungthun TSA bungthun most welcome khana shutdown no main khai sini geographically sini Gumoti district bai khwai kicha chaloi tongo abon bagai khwai ni henge boroga jaga involve khlailia henge angabon koinai sini khwai district ni je sini Bubagrano warriors hati dofano hamjaknai rokno khana je Gumoti o je office jung je shutdown khanen thangoi tongo a jaga jodi thangma khai to belai ke kaham no jodi thangmai hangai phano nogo tong ti phano norok support khlaidi support khlaioi Facebook live khaioi comments khlaioi norok chuno logriwi manu te kaisa kok mobo bui kwbangma ano sungoi tongo norok office shutdown khaile tammanai norok tini nongni Bubagrano amo haike DM bai malai na musungo malai jaglia awon bagida norok amo haike mo initiative nai tong so ang clear sana musungo number 1 chini ha Bubagrano te chini honorable chini CM chini sar puno chondro jomotia जों सुदु borok khorok noi o DM borok bai malaya abun baguya bongni bagai to tongoi tongo जों tini Tripura motha जों सुदु political party ya जों je kuno amo haike sudu chini Tripura motha ni chini Bubagrano ya chini Tripura motha ni chini CM ya ke bono phano jodi amo haike khoroksa borok ba khoroksa DM je jaga bini bo public servant public no naikon ni daitwa bini kintu bo naiya abon bagai no जों tini buhino basa hindo nongabo hudda political malin bai khlai to na no जों political malin bagi khlaiya tini jodi mo hai DM rogno जों bini responsibility ba bini okat jodi phunuguri hangkai tini bo Gumoti district o tongoi tongo Gumoti district ni onek public problem face khai tongo a jaga kebo khorongti sanai krei bo bini morji moto samung khlai tongo bini office जों kwbangma internal khobor mangkha je bini office bo bini behavior bisi hamia so abon bagai no जों Tripura motha sudu Bubagrano ba chini puno chondro sano malanya logiri abon bagaiya jate future ro chini public rok mo hai DM ni sikar tang tun hasi jate bo public representative dongno malaya je bini VIP culture phungmani abuni okat phungna bagaise जों khana pura Gumoti ni jot office na जों shutdown khana thangoi tung mo sudu hinano norok Tripura motha kuno kam krei political malin bagai kwbang borok amti kok saitung tini Tripura motha jodi mo hage khorangti se hengkai sapti sanai
ang to nukje Tripura hasteo kuno party no mo hake khorong ti salan bagai tibuti sapaya haisi so abon bagai no sini daitto sini koittobo jate Gumoti district ni borok abo hai harassment tang thun je tolit kanti chakma bai haisi abon bagai no sung khana pura Gumoti ni office shutdown khainai abon bagai kwbang ma borok khana baksa office samung tongoi tongmano kwbangma samung tongoi tongmano kwbangma problem face khainai kintu aboni responsibility sung Tripura mo thaiya aboni responsibility hingkai sini state government sung state government no kaisa jora khawi rekha o jora ni bisingo bono action nanan bagai ba bono transfer khlaina bagai so abo state government khlailia abon bagai no ang sanamu sungo khana je office shutdown khaimani bagai je কোনো problem যদি public facing hakai o problem ni barja sin chagoya o problem ni barja norok sini Tripura hastini tak je sarkar or sarkar norok blame khaimano abon bagan ang sanamu sungo kono banana krei khana khwai district ni sini warriors rok Bubagrano warriors rok hati do phana hamjane rok norok jodi khana thangnan musung gai phaidi 10 tan bisingo sung Udaipur thang sogene nago norok tabo calculation khaidi norok ni nong ni hoite jekun jaga ni phano norok koite time mo rwana rekhai thik time 10 ta bo Udaipur sogone jat norok abahen phaina ni thun abon sanamu sungo gete kaisa kok paithago mon sanai tabuk je Tripura hasteo te kaisa je burning issue hojla issue ngoi tongo abo hangai je chini je home minister Amit Shah ji saklabani illegal migrant rokni abo nukha je phatani Bangladesh ni phainai ba Afghanistan ni phainai ba Myanmar ni phainai rokno ruklaina bagai sini Tripura o kwbangma political party tongo kintu kebo kok saya sudu Tripura motha simino je chiri khogoi kok sai tongo je Bangladesh ni phainai rokno Myanmar ni phainai rokno mar khlainai datini action mananai tini hinano nok Tripura motha simi amte he kok sai tongo abuya so ang sanamu joga mose sini Tripura hasteo sing kwbangma political party khlailai ksak kufur kormo kakrang CPM IPFT BJP kwbangma khlailai hosi sudu angkai sara dunia o Tripura mothani simino movement nugui tongo je DM bai thangai malai tongo SP bai thangai malai tongo UC bai thangai malai tongo deputation relai tongo relai tongo kintu Tripura motha bade nini CPM ningthun nini BJP ningthun IPFT ningthun kono rally khlaima nogia ang sanamu sungmaka norok ano saya tawan sukdi naidi mo Tripura hasteni sung jodi phatani final ruklana hangai sung sudu kaisa political party ngoi bongno sung khorang tisa inglak sung jotono palbak sakai tamo tam hinani jonjati mucha khainai tamo Ganamukti Porishod khainai tamo IPFT khainai tapo Tripura motha khainai sung jotono palkai khorang tisa lai nango so ang koinamu sungo norok bo janjani organization tui norok bo movement khanlaina ang thun DMO thani SDMO thani borokno pressure khlaidi pressure khaioi sung jodi phatani final borokno sung ruklaimi angkai sini chathai kominai sini manthai kominai sini jotono kominai ang abon sanamu sungo norok ano sayata wansukdi ang Tripura motha khaioi Tripura motha simino movement khlai tongo te kumuni borok khlaia kubuni party rok khlaia norok amo hai wansugi mano kintu kubui kok jeta haisi Tripura motha simino khlai tongo Tripura motha simino khorang tisai tongo Tripura motha simi tender najagya je Tripura rajyoni Bangladeshi rong ruklainani ba Myanmar Rohingya rong ruklainan bagai so an appeal tongnai sung jotono tam CPM khainai tam BJP khainai tam IPFT khainai tam Tripura motha khainai jotono khorang mati salainai khorang jotono palkhaiti sakaise borok abono step nanani dati chengnai asono sanamu sungo belai hambai datino chini je wansungmani je chini Bubagrano wansungmani tesin Tripura mothani wansungmani datino kupulumung thun jotono khulumbai kya sanja kaham